Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam, selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan drama rumah tangga yang dipinta oleh keluarga besar Bapak Saibul Hajat, meminta cerita yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Begini Rokia, ya, Pak. Bapak ini kerja di rumahnya Sudagar Mardani. Iya, Pak. Dia orang kaya. Dulu waktu bininya yang tua hidup, Bapak uang makan ada, uang rokok ada tiap minggu. Tapi selama dia kawin baru, pelit bininya. Istri barunya, Pak? Iya. Bapak mau kerja dulu ya, Nong? Nong sama siapa di rumah, Pak? Lo dewek pernah ada ayam Bapak yang telondor. Nong tinggalin duit aja buat jajan, Pak. Kemarin lo udah kasih 70. Habis, Pak. Anak boros nih kayak makolotnya nih. Orang tua mah sayang sama anak. Gua kalau nggak sayang sama anak, ini nggak laku, Pak. 50 itu. Udah masuk dalam. Ya udah, Pak, jangan lama-lama, Pak ya. Jajannya 2.000, 2.000. Belinya tahu bulat. Ya udah. Hati-hati, Pak ya. Anak gua tua di dalam perut ini. Guntingan 12 bulan nih, Pak. Kata gua mau udah gak keluar dalam perut. Gua sayang banyak mati dari umur 6 bulan. Iya, Bang. Gua takut dia ngayap, gua kunci rumah gua. Kunci dah. Keceper. Jauh banget. Berangkat kerja. Nyari hati. Nyeri hati ditambahkan Giliran gua pengen nggak dikasih, giliran gua udahan, hai hai, apaan lu? Banyak gak ada yang semengga, nggak tukang kromong, nggak tukang keset, nggak tukang gendang, bangsa sial, anjing, babi, nang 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 apa nang nang. Rokok baru, mereknya baca enggak, merek bool, asapnya banyak rendah. Belum. Kata dia mah gua Doraemon kali. Iya, merek baru bool keluarnya pantas. Banyak kendala. Terima kasih bang, telah ngasih saya merek on bool. Oh dok, ada isinya, jangan dibuka, percuma. Apa ngeliatin gua? Rokok tris, pis, ribet. Rokok bacanya ribet. Rokok tris itu. Aku banyak bener ini. Gua dikasih rokok tris, pis, sama minuman Aizon. Ondel-ondel kan. Tuh dok, dari Neng Amel Olala dikasih duit, alhamdulillah Neng Amel mudah-mudahan rezekinya bertambah. Nyawer gua kayak biduan dok. Makasih Neng Amel, biar jobnya Pak. Kata gua banyak PA. Kata gua lagi ngomong, nggak ada orangnya ditarik. Terus sama Neng apa dah sebelah lagi dok. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih dok ya. Dari siapa itu? Dari Neng Olala. Olala, Olala. Iya itu baru saya tadi. Apaan lu? Ngomelin tukang mie ayam lu. Jangan ngomong tolol lu. Nyokap bokapnya itu. Kita ucapin banyak terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah, melotot gak bakal gua bagi. Gua kantongin ribet lah. Ngapiran jatuh di sono hilang semua. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Semoga rezekinya bertambah. Lu nyari apaan lu? Atau ngapain gunungan rokok lu liatin? Torek. Lagi lu ngikut-ngikut aja. Ngikut apanya? Gua mah curiga kalau lu tuh tengok begitu curiga aja gua mah. Apaan lu? Ribet nih anak nih. Gua emang neatin puntung. Nih dok. Lu mah tolol sih. Tolol gimana lu? Mana? Lu mah mau ngambil meidon. Atau ngomong aja kita meidon gitu. Anak mah pintar, ada tinggal satu meidon gua. Puntungan rokok ke meidon. Ayo ketawa gua gamparin. Kemarin juga 3 botol punya gue hilang. Masuk ke dalam ngadu-adu aja. Apalagi nih tukang keset nih bangsa turunan Jawa ini. Lain. Bangsa. Babi. Anjing. Monyet. Botak tuh. Ini melototnya kemana lu? Kenapa gue bilang monyet marah? Atau bagaimana kagak marah giliran monyet melotot sama gua? Emang lu monyet? Aduh bukan. Bukan si marah. Tersinggung peranakan gua. Apaan nih mati sama gue nih. Tengok aja. Dok. Ya nyet. Woi, gua malu sama Pak Hajat. Gua malu sama orang sini udah pada kenal semua sama gua. Ya gua kan gak tahu nama lu keluar joget ya. Joget. Terus nama enggak apa enggak gua panggil aja nyet. Nih orang sini tuh. Bunda Mora. Banyak saudara dari Bunda Mora sama Bang Kutil yang punya kubah sedulur. Terima kasih. Susan. Ngapain mah manggil Susan lu? Lain lu sama perempuan lu. Itu bunda gua namanya Bunda Mora yang punya kubah sedulur. Gua bilang Susan lu. Bunda Nungora saha? Kotorek di tuang suling. Namanya Bunda Mora bukan yang ngora. Isi botak. Katanya Bunda Mora. Di mata lu soek. Bunda Mora. Ketahuan. Ketahuan apanya? Itu Bunda Nungora. Wah kalau budek jangan dari tukang suling. Hei! Temen gua banyak tuh. Kita ucapin banyak terima kasih do ya. Iya. Alhamdulillah tetap melotot gak bakal gua bagi. Bangsa, anak, ayo mati sama gua lu. Tinggal sebotol diambil lagi, gua makan minum apa gua? Anak gila. Wih, enak tukang keset bener jadah. Masa turunan jablay. Ini dok legit kalau begini. Pagi gua tungguin beneran. Kayak monyet bengek. Bocah. Banyak banget bener. Nih dok. Iya nyet. Atuh nama lu siapa? Gua malu banyak orang sini pada kenal sama gua. No, ada Bapak Haji Ali ngeliatin gua melulu. Ngeliatin lu? Itu yang ngeliatin gua. Pasti kayak. Emang kenapa? Kayak monyet. Si botak. Nama lu siapa? Nama gua Bule dok. Apa yang bule? Giginya. Gua cakar mati gua. Oh, suka nyakar apa? Iya monyet. Nggak jadi nyakar dah gua lah. Lu besang begitu bagaimana disebut? Biar keseng juga gua mah anak gaul men. Emang lu botak ditutupin. Coba kalau berani lu buka peci lu, gua kasih 10.000. Mari tunjukin di mana botakmu. Torek. Gua lagi bingung dok. Kata orang anak zaman sekarang anak gaul, gua lagi galau dok. Lu tau galau dok? Ini tempat air. Galau tempat air. Iya galau di tempat air, maksud gua lagi galau. Ini buat tempat air. Itu mana galon botak. Gua galau, gua lagi bingung, melengkung aja tuh gua tuh pikiran gua. Jadi kalau lagi melengkung galau. Galau gua dong. Tadi di belakang gua melengkung aja bukan galau, pengen kencing nggak tahan. Darah susah ke sono susah. Ya ada pengiler sih gua. Gua lagi bingung dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua kan lagi kerja. Kerja? Iya. Gua lagi kerja sama orang kaya. Waduh, hebat lu. Gua tuh. Iya. Nih, tuh lihat dok. Di rumah siapa nih? Lu belum kenal sama majikan gua. Siapa? Rumah majikan gua namanya Tuan Mardani. Tuan Mardani? Iya dok. Mardani? Iya dok. Bilang dong dari tadi. Rencana kenal dok. Enggak. Ibu. Gua nggak kenal. Atau nggak kenal lu ketawa gua bingung. Ngomong aja nggak kenal gitu. Kalau bingung mah lu lingkaran dibikin. Lingkaran lu duduk di tengah-tengah, gua jalan mana ya? Emang gitu. Gua apaan orang gila. Nih gua lagi kerja dok sama Tuan Mardani. Tuan Mardani? Iya, orang kaya dok. Tuan Mardani? Iya, Tuan Mardani nih banyak duitnya dok. Tuan Mardani. Tuan Mardani nih, lu lihat sendiri dok. Tuan Mardani. Tuan Mardani nih, iya. Rumahnya aja bagus. Tuan Mardani. Iya, Tuan Mardani. Dulu mah dok. Tuan Mardani. Tuan Mardani nih orangnya benar bijaksana. Tuan Mardani. Tuan Mardani. Begitu sekarang kawin lagi. Tuan Mardani. Tuan Mardani nih pelit ujubillah dok. Tuan Mardani. Tuan Mardani. Kalau gua pikir-pikir, nih Tuan botak nih. Tuan Mardani botak ya? Nih yang botak kepala lu Tuan Mardani, Tuan Mardani. Ya itu majikan gua. Jengkel ya? Bukan jengkel nih, petek nih. Kesel gua dok. Nih semenjak kawin lagi dok. Mana ini beli yang baru bininya? Gila, ya. Mana yang baru bininya pelit ujubillah lagi dok. Tuan Mardani ya? Iya, ngomel sama lu dok, nggak boleh salah sedikit. Tuan Mardani? Iya, dulu mah dok. Tuan Mardani. Iya, Tuan Mardani nih, waktu bininya yang dulu nih. Tuan Mardani. Iya, Tuan Mardani. Iya. Sayang sama gua dok. Tuan Mardani. Iya, Tuan Mardani. Iya. Sudah itu dok. Tuan Mardani. Nih mati sama gua lu. Jangan jadi ngotot di sini gua urusannya. Jengkol. Jengkol mata lu soek. Pegal jantung gua dok. Gua kalau nggak kasihan nih dok. Iya, iya. Sama anak majikan gua iya. Yang sekarang nih. Yang siapa? Nih, ada 2 biji, dok. Oh. Ya, anak majikan gua. Siapa laki ya? 1, perempuan 1. Oh iya, emang bijinya 2? Iya, kalau yang kempes 1 mah nih tukang goromong nih. Nggak salah. Tukang goromong burut nih. Itu. Dia tukang ini nih, tukang keset nih kayak orang India nih. Namanya lu tahu kan? Iya. Siapa coba? Dia mah iya orang India. Iya orang India. Iya. Namanya? Vijay. Vijay. Iya. Iya. Ini temannya nih, Sanjay Burut. Nih dok. Iya. Untung aja gua kerja di sini nggak sendiri. Oh. Berdua sama teman gua. Lo ada teman? Gua bawa dari Bombay. Waduh. Turunan India dok. Jauh dong. Lu jauh. Iya. Kesini naik mobil tanah. Rewel semua tanya melur, nggak ada apa gua. Gua mau panggil dah lah. Panggil. Ini gangsing nih. Panggil. Iya panggil, jangan pangkal. Nel. Menel. Hey. Wah, di galian nggak salah. Apa diurukan yang kemarin? Yang nggak tahu kerja gue cekek. Acele. Kacamata lu soek. Oh acele kia mau mainan marinal pecak lele pakai jahe. Nih dia tukang jaga parkir mobil tanah masalah. Tapi gue juga kocak mata nih kia. Kocak-kocak mata lu kalau pagi ngebangkak. Bun. Sukriya. Apanya? Bunda Mora tadi ngasih duit. Sukriya. Bunda Mora ngasih duit. Kok yang disebut si Sukriya? Sukriya itu terima kasih le. Iyalah ribet timbang ngucapin terima kasih aja bawa Sukriya. Kan India, Le. Atau dari India juga ngomong aja terima kasih jadi orang sini ngerti. Jangan syukriya. Pada ngerti di sini juga. Apa? Cuma lu aja yang bego. Itu nggak ngerti. Coba tanya orang sini. Syukriya bunda, syukriya. Itu mau udah dibilangin. Kalau bahasa Indonesia syukriya. Kalau Cina itu lain lagi. Apa? Kamsia. Namun orang Sunda lain lagi atur nuhun. Emang kalau Cina dikasih kamsia? Kamsia mah anak hidup noe. Weh, kamsia apa? Noe. Apa? Kamsia anaknya Bang Noi. Bang Noi mana lu? Bang Noi mana lu, Dok? Bang Noi. Udah meninggal. Ya, dia mah orangnya. Nah, ya udah begitulah. Ribet ngomong sama dia. Sebut ya pasti udah. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Emang dirimu tidak melihat diriku? Jangan marah dirimu, aku tanya dirimu. Kenapa panggil-panggil diriku, Le? Atau ada keperluan mengapa dirimu nanya diriku? Waduh, dari India pakai dirimu diriku. Bule, Liki kami tanya Liki aja marah-marah Liki. Gua nggak marah he, tapi ngomongnya yang benar he. Kalau terima kasih he, jangan bawa si Sukriya he. Si Sukriya nggak ikut anaknya mencret. Oh, no way bule. Hai, no way manti katombe. Ini bule, Liki aja le. Wah, nggak tahu ke acak-acak di sini. No way. Hoi, no way manti katombe. Cupek Liki le. Emang di India ada cupek. Ribet amat India ada cupek. Ngomong ada-ada aja nih mah. India Liki, India Liki. Tapi jangan bawa cupek. Oh, marah-marah Liki, marah-marah Liki. Gua nggak marah ya, gua cekekin. Bule, bule, oh bule, bule, oh bule, bule. Aja marah-marah, tuje tu dunia Liki oh Liki, aja marah-marah. Atau dodo tiup sulingnya tata titi titi titi. Titi apa? Titi tukang keromong tolol. Atau lu orang nyanyi menyelangap aja tukang kandang kayak orang mau uber lagi. Gua mau joget juga bingung. Aku nggak marah he, cuman kesel he. Aku nggak marah he, cuman kesel he. Dasar bencong gila. Kenapa kayak lu? Ada apa sih, Le? Lu kayak ayam negeri baru netes. Kenapa bukannya dikurungin sama lu? Gua nggak. Duh, ntar kalau pulang jangan ke situ di Epang ya. Waduh, weh si Nanang lu bawa-bawa. Rupanya si Nanang begitu nanti aku marah-marah. Bencong he, bencong he. Banyak wis-wis. Potongan mohak rendah. Oh, beda. Hei, begini-begini juga gua calon artis dangdut demit, bule. Teman jadi setan sekalian lu. Calon dangdut demit apaan? Lu jangan nyemplung di situ lah. Apaan gua mah nggak bisa berenang. Nah, kalau dia nimbul palanya doang di situ kaget gua. Jadi lu mau jadi artis? Iya. Artis apa? Artis dangdut demit. Nggak ada. Di TV nggak ada demit. Hei, yang di TV Indosair. Nggak ada Indosair, adanya Indo Boboko. Yang ada gambar ikan terbang, bule. Indosiar. Bukan Indosair, jangan sampai gua setrum mati. Emangnya gua TV di setrum? Satu lagi ya, orang Indosiar di Indo. Aduh, salah sedikit mah nggak jadi musola, bule. Cuman ke masjid dah kapan? Ngapain ke musola? Maksud gua nggak jadi. Nggak jadi masalah. Nah, begitu. No, bencong goblok. Aduh, lu kalau ngomong jangan melotot-melotot, jadi gua kegip ngomongnya. Emang muka gua obeng? Macem-macem. Kalau mau jadi artis mah Harus segala bisa. Sekarang aja tuh, kalau lu bisa nyanyi lagunya enak, masuk ke YouTube jadi miliarder. Gampang. Gampangnya? Loh, lagu yang baru, yang lagunya Bampang, Bampang. Dia nanya, bisa nggak dia tuh? Emang ada? Bapak, bapak, motornya. Aku baru dengar. Bisa nggak lu? Lagu baru ini mah, lagu bekecerot. Nanti juga pilar lu. Bukan pilar. No, tembok no. Yang suka ada di TV tuh. Pilar, dia pilar. Yang nanya, bapak, bapak, sawah gadekeun. Pakai beli motor, pakai beli motor. BNX, BNX, ser, ser. Emang ada motor BNX? Pecebok, pecebok. Yang pantatnya gede mah motor. Hei, gue juga tahu kalau yang motor. Gua karena bontot tolol. Amat rendah ah lu. Buang bontot di situ. Ada asbak apa? Aduh, man. Atuh kaki lu nya kan punya mata kaki itu. Atuh kaki gua punya mata mah enggak nyasar. Nah itu. Tolol ini mah mata kaki. Lah iya itu kan ada matanya. Oh, itu mata bencong. Serjo kalau jatuh gua pungut bang. Ya, yang merah. Apaan yang merah? Buang rokok. Iya, bisa nggak tuh si itu si. Ini nama lu Alif apa ya? Ah, Alif. Alif B. Alif jabar A, B jabar B. Apa? Bapak, bapak sawah gadekeun. Bapak. Pakai beli motor. Ngotot sih gua sama tukang kenang ini, tukang kenang kayak bikin angkar, darah. Udah nggak usah pakai kenang itu ya, langsung aja. Emang nggak bisa. Yang lain aja, perlu dilantik lagi tuh. Udah jangan pakai bapak, minto juga kagak lu lah. Gua bawa bapak. Udah gua mah lagi yang enak. Yang lagi pilar yang sekarang. Pilar mata lu soek. Ini ada yang lagi pilar. Aduh iya udah jangan lagu begitu, pupung nggak. Bapak aja gini jalannya macet sih kesini ya. Ngapain nungguin bapak aja tuh? Bapak Hajat nyawer. Bapak Hajat mau nonton. Kalau yang lain kan mau nonton, kalau Bapak Hajat kalau manggil kita harus nyawer. Emang Bapak Hajat siapa namanya? Bapak apa tadi? Ah. Gua nggak tahu sipitnya doang. Ada apa ini? Bapak Samin sipit. Apanya? Ada apa? Ini ada orang gila. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Ajo jing, ala lagu viral. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, Bapak Ibu. Sampai pagi, jangan pegang. Sampai pagi. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Kenapa diam? Ajoding, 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 bencong gila. Gua udah berhenti masih nambah mulu. Enak, enak nanti gua enak. Aku belum tahu bagaimana rasanya. Aku belum tahu bagaimana rasanya diintit. Belum tahu rasanya. Tadi udah bukannya ngentit saya. Gadis apa janda, bencong rada gila. Ayo gua aja babes-babesin. Perempuan gatel, gentit aja dia aja. Orang mah kayak gua tak harga. Biar sudah begini-begini juga. Ini mah diintit dia aja masih boleh. Bikin gua panas sih. Oh cemburu. Oh, kamu nanya ya? Mama masih doyan sama orang jadi-jadian begini? Sorry nggak level. Sini aja nggak level. Udah diapain sama Mamang? Udah diapain? Udah 7 tahun saya belum pernah men. Gara-gara dia. Diapain? Ada tadi men mendadak kecolok pagar. Jangan tertawa. Jangan menyiksa diriku. Diapain, aku belum tahu. Oh, jadi kamu naksir sama aku. Sorry, nggak level juga. Nggak level nih dia mah. Biar dia begitu juga dia mah artis, bintang film layar artis, lebar. Bintang film terkenal. Bintang film layar lebar. Tuh, oh. Dia aja tahu, sampai botak palanya dia tahu. Bintang film bukan ngomong bohong. Film apa dong gua? Si buta dari Guantu. Tuh, oh, bener dong. Gua jadi apa dong? Itu ini pundak. Monyet. Ada film layar lebar tenar jadi monyet. Ayo, itu emang pengennya jadi apa lu? Iya, atuh kesananya mah tuh buat atuh jadi tukang megangin lampu, jangan jadi monyet. Nangkring aja gua di sini. Terus model kayak begini mau jadi apa? Lihat, itu kenapa kaca spion taruh di kuping? Makan lu. Jangan membuat aku tersinggung. Manis di depanku, di belakangku kau menusuk. Jauh aku datang, nyampe sini aku kau injak-injak. Mana kaca spion? Taruh di motor lu, kalau nggak habis kau injak-injak motor. Kuping gua disangkut kaca spion. Makanya kalau kuping itu jangan kayak kaca spion. Kaca spionnya aja kayak kuping gua. Lagi gua cekek mati lu. Atuh gua kan bantuin bule. Bantuin sih begitu. Aku ngalak majikan, kalau bukan gue sepet-sepet telangkakannya. Hei, nggak disepet juga, ada sepet, tolol. Hah? Apanya disepet-sepet? Apaan pelangkakan? Emang nggak tahu pelangkakan? Enggak. Itu yang ngejebeu. Aduh, gila sih gue tadi. Kurang ajar. Kok tahu punya saya ngejebeu? Nah. Ngintip ya? Merasa nggak ngejebeu? Enggak. Tidak nanya. Ada apa nak? Nih punya dia ngecebeu. Bahasa mana itu? Tahu dia yang nanya, saya juga bingung apa itu ngecebeu. Macem-macem. Bukan ngecebeu, tolong doer. Anak gua dimarahin sama lu? Enggak nyonya, saya lagi kompromi sama dia. Ini anak boleh kepengen. Mana? Ini. Kok beda? Apanya beda? Ngecebeu. Lagi ngomong. Ya, tapi jangan bawa ngejebel, bodoh. Gua kalau ngejebel lemes tol. Kerja nggak pada bener semua ya, gue bilangin suami gue lo. Saya bener nyonya tuh saya pakai kain, pakai celana nggak tahu. Kalau diajak ngomong mata melotot. Ya kalau melotot saya ditinggal lari nyonya. Masa saya merem, emang saya apa? Mana ngebalik-balikin melulu? Nih nggak dibalikin mah pantatnya tutung sebelah nih. Emangnya gua apa? Bakar uli. Papa. Oh papa. Kamu diapain sama? Oh papa, papa baru datang. Bule? Ya saya pak. Kamu apakan istri saya? Apanya? Istri saya kamu apakan? Saya kamu diledekin sayang. Aduh, mulutnya kayak ikan bujair. Hari untung jauh. Manja, ikan kayak ikan bujair. Oh papa baru gaceng. Mang, saya ini orang kaya. Iya juragan. Saya mau lagu apa juga ada enak aja. Tapi saya nggak ngomong gaceng. Saya boro-boro gaceng lah lemes. Bencong gua setrum mati. Maksud gua baru dateng. Ngomong yang benar. Mang, Menel. Mamang sama Menel sudah berapa lama kerja sama saya? Oh, saya udah 25 tahun juragan. Udah 25 tahun. Benar juragan. Ma? Iya papa. Bule itu jangan suka diomelin sama Menel. Diomelin papa. Iya, Mang Bule. Iya saya juragan. Saya mah di sini saya sudah tidak anggap kamu pembantu lagi. Oh, udah sebagai saudara. Saya anggap bujang. Tanya aja bujang. Tanya jalan mana? Tanya. Juragan jalan mana ntar? Hah? Ntar juragan pulang jalan mana? Saya mah naik mobil. Ikut gua. Sakit. Aduh, baru naik mobil ke sini aja naik Grab, depo. Mang, sombong. Saya ini kan pengantin baru. Iya juragan. Meskipun nyonya kamu yang dulu sudah tiada, ya. Anggap saja ini juga nyonya kamu juga. Jangan ngomong juragan, saya sedih. Sudah Mang, sudah. Saya bukan mengalirkan di masa lalu, Mang. Nong, ya, Pak. Meskipun kamu bukan anak Waalaikumsalam. Sayang. Papa. Sayang. Nyari untung lagi aja dah. Tamang. Ini anak saya. Wajar. Sehat, Alhamdulillah. Sehat walafiat. Kenapa lu marah? Atau buktinya badan lu peot. Waalaikumsalam. Tang Wandi. Oh, ini anak saya juga ganteng-ganteng kan? Iya. Yang satunya cantik, yang satunya ganteng. Jadi tiga ya Pak? Oh, di dapur. Tiga. Kayak film Yoko. Ma? Ada. Meskipun anak kamu bukan anak saya. Wandi belum makan? Mang, apa yang kamu kerjakan selama ini? Aku ngerjain dia terus. Katanya udah gak doyan lu. Bukan begitu, Mang. Anak saya belum makan loh. Belum makan. Disirain penuh. Aduh, tadi di belakang emang gak ngeliat. Oh no, Padi belum pada makan. Mau makan, Padi kan. Ini, gawat nih. Telan mati. Nekar. Panggil Mama. Saya. Oh. Ntar kalau bagi dua. Majikan ada di rumah. Mainnya pakai makan alam. Balik klub. Bilangin lu sampai. Iya. Silakan. Ada siapa, Mang? Ada Pak Centeng nyampe. Oh, Pak Centeng. Silakan masuk. Sampurasun. Ke kelepekan. Pak Centeng, selamat datang Pak Centeng. Iya. Ah, baru nyampe Pak Centeng. mandi. Enggak sama lu mah. Lu kenapa ada rapat kalau warga nggak ngomel? Apa tadi udah saya ngomel 2 kali. Udah bangun saya ojok pada bangun. Iya kan? Ini begini Pak Centeng. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Ada apa kan? Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya? Saya kan? Apa sekiranya kurang dari saya? Oh, saya rasa cukup kan? Oh, iya. Jangan pun barang besar kalau pepatah aja nggak pernah hilang kan? Saya percaya sama Pak Centeng. Jagoan. Jagoan. Keamanan. Aku minta yang paling enak. Apa itu? Rasa apa? Ayo. Kamu minta mie rasa tai ayam. Iya, Pak Centeng. Pak Centeng, iya saya. Rasanya komplit dalam keluarga saya selama ini. Saya kan? Meskipun saya mendapatkan istri yang baru. Betul kan? Kebetulan istri saya juga membawa seorang anak. Oh. Tapi saya sudah anggap sebagai anak saya sendiri. Begitu kan namanya orang baru rumah tangga kan? Iya. Ya jangan apa yang memalukan kan? Betul. Tolong Wandi. Wandi, udah nggak sekolah loh. Kemarin gue pulang main lenong daftar berebut bangku. Subuh-subuh dari sekolahan kagak bapak. Pak Centeng sekarang mah sudah nggak kayak gitu lagi. Padahal diatur sudah berubah sekarang mas. Sudah. Iya tapi wali muridnya pada nggak punya pikiran. Anaknya nggak dapat bangku katanya. Pak Centeng jam berapa? Gua ya, jam 4:30 aku udah nyampe. Saya jam 4 udah duduk jam 4. Ada takut anak gua nggak dapat bangku. Ya begitu kan. Pak Centeng saya mau kompromi dulu sama keluarga saya. Oh ya kalau gitu saya jaga di kebun kelapa kan. Iya, Pak. Bila ada apa-apa, boleh kemarin. Bila mana ada apa-apa, lu cepat kasih tahu gua. Bu, Wandi, ya, Main, juga Lola. Rasanya hari ini saya sangat gembira sekali. Dikarenakan keluarga saya sudah komplit meskipun tidak sama seperti yang dulu. Bu, ya. Saya sangat sayang dan cinta kepada kamu. Bener nih. Seumpamanya. Malu ada anak kita. Ah, nggak perlu malu. Justru itu, saya ada niat. Kenapa, Nong? Ya. Malu, anak kan udah pada gadis. Ya, Bapak, ya saya paham. Kamu paham, Wandi? Iya, masalahnya walaupun Bapak udah nikah lagi juga, tapi jangan ucapkan itu di depan kita, Pak, sebagai anak Bapak. Mendengarnya merasa malu. Justru saya sebagai orang tua mengajari anak-anak supaya menjadi anak yang baik. Iya, terima kasih, Pak. Suatu saat kamu berumah tangga, kamu mendapatkan istri, kamu harus sayang terhadap istrimu. Iya, Pak. Ya? Terima kasih, Pak, nasihatnya, Pak. Zaman ini mah istri suruh kerja. Ada apa, Mang? Saya baru ngasih bool. Rokok on ball yang dimaksud mungkin. Iya. Rokok bool? On ball yang dimaksud. Pak. Iya, Wandi. Keluarga sekarang sudah cukup. Betul. Keluarga di sini semua udah pada kumpul. Justru itu. Apa yang Bapak ajarkan kepada saya, walaupun saya di sini adalah bicaranya orang tua, bukan orang tua asli, tapi Wandi merasa ini adalah orang tua saya yang sesungguhnya. Terima kasih, Wandi. Yeah. Kamu sudah menerima ibumu, ibu tirimu sebagai ibu aslimu. Meskipun tidak ada kata ibu tiri, anggap saja ini ibu kandung atau ibu sambung. Iya, Pak. Iya, Bu. Ya, ada apa, Pak? Sebelumnya, dikarenakan saya sudah cukup lama di rumah. Iya. Kebetulan saya ada pekerjaan di daerah Palembang. Di Palembang? Betul. Makanya untuk hari ini, saat ini aku percayakan kepada kamu beserta anak-anak saya. Ah, jangan khawatir. Anak papa, anak mama juga kok. Betulkah Papa itu? saya. Waduh, Wandi, berarti Bapak tidak salah pilih. Iya. Untuk memilih seorang ibu. Iya. Bu, Iya. aku percayakan rumah tangga ini kepada ibu Iya. beserta anak-anak saya. Wandi. Ya Pak. Kamu kudu yakin bahwa ibu tiri adalah lebih baik dari ibu kandung. Tadi Wandi sudah berbicara apa adanya. Iya. Walaupun ibu tiri anggap saya itu orang tua saya. Iya. Karena apa, kebahagiaan Bapak ada kebahagiaan saya juga sebagai anak. Lain daripada turut ucapan Bapak nggak mungkin saya ingkari. Terima kasih Wandi. Mai, ngomong-ngomong, ada apa? Ah, ini kebetulan Pak Centeng. Tadi saya sudah ini ngebangun aja, bangun. Iya, saya tahu, tapi nggak seperti ini Pak Centeng. Saya jadi kagak enak. Nggak apa-apa, saya udah kebiasaan. Oh iya, ini begini Pak Centeng. Tadi saya sudah kompromi sama keluarga. Mau kemana, Kak? Bahwa saya ada urusan pekerjaan di daerah Palembang. Oh, di Palembang kelapa sawit. Betul. Jadi tinggal ngambil uang doang sebetulnya. Pak. Iya Wandi. Jadi maksud dan tujuannya dalam kompromi keluarga ini, Bapak mau berangkat ke Palembang. Betul Wandi. Maksudnya urusan kantor. Betul. Ya, saya sih sebagai anak sama Mai dan Lola. Lain daripada turut doa mungkin tiada lagi. Suksesnya Bapak adalah suksesnya saya juga sebagai anak Bapak. Betul Wandi. Tapi Bapak berpesan, ya, kamu harus baik-baik dengan saudara kamu ya. Terima Meskipun kasih. Lola bukan saudara aslimu. Ya. Pak Centeng. Cuma satu pesan saya Pak. Apa itu? Hati-hati dalam perjalanan. Iya. Ini hari juga Pak Centeng. Artinya? Iya. Pak Centeng saya pamit Bu. Hati-hati kamu. Mang Bule, kamu kudu bener yang kerja ya. Menel, kamu juga ya. Layani anak-anak saya. Iya sayang. Oh tidak sayang. Belum mau ngomongin banyak ya. Iya. Hati-hati ya di jalan Pak. Oh, mama nggak dianterin ke Eretan, Mang. Oh, no, suami saya. Eretan. Ya udah Bu, sekarang ini saya mau ke dalam dulu mau terusin pelajaran saya ya. Oh, ada PR, sama mama juga. Ya udah nggak apa-apa. Belajar. Iya, belajar nggak apa-apa. Ngerjain apa? Oh iya. Emang ada kopinya? Kalau nggak ada ngutang dulu ya. Iya.